Kiyamotor moidanor mazé aníle bondaré hoibó de, "Ó bonda, atazkur, ó bonda, yad uçán né? Fólana din endilla goijjíli, ó bonda, dosána din endilla goijjíli, yar baade endilla goijjíli, endilla goijjíli, endilla goijjíli, iín yad uçán né?" Ya Allah, bondaye hoibó de, "Añí hálak ói giyói de tamaman. Añí nacó ói giyói de. Iín beggún felan yad uçér. Añáttu asé de, eccí doftor diyé de no ni? Amolnama doftor diyé de no ni?" Allaye hoódde, "Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun." Nastansikh ibá mazé duwán mani aiyé. Ekkán mani nastansikh mani nuskha, lekón. Tui gorór ham firistaye lekí félar. Ar ekkán nastansikh mani sura. Ze ham goijjó, ze ham deháibo kiyamotor moidanor mazé. Tamsil maincé dekí fán dekíbo. Tóile fodiha, ahéri fodiha. Duniya naibo, nastansikh, guná keén goijjó de yián maincé dekíbo, maincé hoi faribó. Inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Tóile ehón iín guná ól beggún yad, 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 yad añí hálak ói giyói. Tóile Allaye hoibó de, "Ó bonda, satartuha alayka fid dunya." Añí duniyar mazé tuáñre sotor goijjí, deikkó né? Magfirat tinnán mani hoilam de, ekkán sotor, arekkán zafayeron, arekkán hemayot goron, yáni rahámot goron. Tinnán aibó ehón saiyó. Satartuha alayka fid dunya, añí duniyar mazé sotor goijjílam. Wa aghfiruha lakal yawm, aijja maf gorí diyum tuáñre, añí zafai diyum, maincé no deké fán. Atolla hoó de, bonda íballa Allaye hotá hoibar cót, arkha alayhi sitra, sotor nazil gorí diyum, yáni sitara dilla, maincé no dekér tuñí Allalla hotá hoó de yián. Allaye tuáñre, "Ó bonda, ene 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 goijjó" hoó de yián, maincé no fúner, tuñí fúno, tuñí Alla le, maincé no dekér kiyólla? Sitara lamai diyé de hétolla. Kiyór sitara? Allar rahámotor sitara. Arkha alayhi sitra. Satir. Tóile ehón, "Wa ana aghfiruha lakal yawm", aijja tuáñre maf gorí diyum. Baade rahámot gorí, ó bonda, jonnotor mazé gologói. Tinnán aiccé náki no? Hétolla magfirator mazé gatta wa satara wa hama. Tayyib. Allah tabaraka wa taala maf goré buli hoiyére zodi hodún maincé beci oulad dóile kene bela. Sóiyi Allaye maf goré, lekin eçé hodún maincór guná maf no goré. Maf no goré de yián hone hoó de? Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, "Kullu ummati muafa." Hár añár ummotor bútore guná goijjé, córab háiye, cúra háiye, filim saiyé, háli honikka no deké mangói targáte saiyé de, targáte goijjé de hórafi yián, maincór muúntu no. Lekin ar ezzone hórafi goijjé, sawaan burai hórafi ók, dhoóñr hórafi ók, cóñço hórafi ók, zená gorók, hórafi gorók, te hálika goijjé. Allaye sotor goijjé, honikka no deké taré. Lekin farar mazé aiyóre maincóre dhuwá dehár, añí keén goijjí hoi faróne háilla raittá. Ó, tuáñra to suge no dekó. Tuáñra de ín gorí no faribá. Añí rijjal, añáttu mus hondilla asé, mus dóri dehár aró. Kiyólla? Hoódde wallahi, bout din birai baade ahér uddí fálai. Bokora fálai, endilla goijjí añí. Ín maincór hoówa cúru ói giyé. Tóile manúic ibáye hoódde ibáye Allah tabaraka wa taala ye sotor goijjé de yián Allar bonnai goré fán gorér. Allaye maincé no deké fán gorí aré manúic ibáye ham gorí faijjé. Allaye sotor goijjé de maincé no deké fán gorí gorí faijjé de. Tóile hátta burair októr mazé Allaye manúic ibáre sotor goijjé. Tóile Allaye sotor goijjé de manúic ibáye aiyóre Allar sotor yián maincóre zanai de. Tóile yián óilde beci bura. Hétolla Allaye ítare maf no goríbo. Ar uggwá kissár mazé asé de, firistaye hoó de, ze niki burai hórafi goríbolla, au filim saibólla ki goré? Góror dorza bon gorí di, kil mari di, sitara bon gorí di, honó ki no deké fán, baade kompiutaror mazé filim, hórafi filim óile golai diyére sa. Firistaye hoó de manúic ibáre, "Ó Allar bonda, maincór sugóttu engori baiccós, Allar sugóttu ká no basór? Maincór sugóre engori córmaiyós, Allar sugóre ká no córmor?" Maincé zanibó de yíanottú engori basibólla buli húciyari ói táikkos. Allaye zane de yíanottú ká húciyari noós. Allar ekkána córmasa na, ó bonda. Allar ekkána córmasa na, ó boni Adom. Tóile hétolla guná ham goré de íballa hásatan beci beci bála ham goijjó. Kiyólla?